Sasarengngan kaulâ nyo'ona èdhi, nyo'ona èdhi. Sanajjhân mangkat alèmbâi, mangkat alèmbâi, dhu rèng sè molja. Pangapora kaulâ, pangapora, pa'at namu. Raja Putra nyo'ona èdhi, nyo'ona èdhi. Mon ojhâna satalangan. Èkaot bâddhâi sampan ka bâddhâi sampan. Amè' bâdâ grup Raja Putra kakorangan pa'at namu, jhâ' kantos dhâddhi ra-rasan iman. Sanaos ma' kakorangan, jhâ' kantos dhâddhi ra-rasan, pa' dhâddhi ra-rasan. È saamponna sadhâjâ anggota Raja Putra maso' dâ' karaton Pè-apè sè seppoè sareng sarèna sè molja Bapa' Atnamu. Bhâdhân kaulâ atas nama Raja Putra kaangghuy untuk aberri' pangalebur otabâèpon hadir kalabân bâdâna Raja Putra dâ' ka karaton Pè-apè sè seppoè sareng sè molja Bapa' Atnamu. Tor jhughân dhâri pan-saponapan pamangghiyân dhâri Karaton Raja Putra, bhâdhân kaulâ nyettora otabâèpon nyerra'aghiyâ obâng opeddhi sè pon èbhâkta sareng ca-kanca Raja Putra, èrèngè kalabân gendhing Puspa Warna. Yâ torè, dâ' grup Raja Putra. Sè ampon samè katèngal ghâghâ soghâ' madhigghâ'. Kompak sampak mapak malebbet dâ' ghun pasèman agung parjhughâ ka'dinto. Raja Putra. Katèngal sè ampon samè kominat ngombâr jembhâr nyononaghi salèra parjhughâ. Mulung komat biru ipolong. Sekereng ma' raja-raja. Èkanèyat karè sataon sanontopon padâ tèbâ. Ka'at namu nèyattepon padâ tèbâ. Arèna ma' empon, ampon, ampon. Ta' kèra ta' lagghu polè. Atèna pon padâ senneng. Ta' kèra ma' ragu polè-polè. Rowa Tretan Yesus ampon nahan deng. Iyâ, torè, Dek Raja Putra. Lah, padâ tao apa rebosan. Ta' langkong saksè'è. Èngghi. Ta' langkong saksè'è sè bâdâna ngobâng upeti nèka. Siap, siap. Jhâ' teng-enteng, Raja Putra. Ta' cellet dhâggi'ân. Ghi. Sarapa jumlana sadhâjâ? Jumlana sadhâjâ sè èkoca' obâng upeti dâri Raja Putra ka'dinto ajumla 10.050.000 ropiah. Jumlah dâri Raja Putra. Kamma obângnga, pon, ta' kèra nangten. Serraghi ka kaulâ, pon. Ta' langkong dâ' Wijaya, syuting Baraja. Penyerahan ka Atnamo, maju kadâ'. Capo' polè, sana. 10.050.000 rupiah. Bisa narèma panjhennengngan ka Atnamo? Bisa. Miki, miki. Ayo, para Bisa enten. 10 juta nèka mon èpabhunga ka Jakartaan, ca'na sè lorèng Raja Putra, anèka bisa 15 juta. Tapè empèyan lowanga 50.000 ta' narèma empèyan. Dhâddhi palowang narèmana kalabân senneng atè nèka. Èngghi, kaulâ narèma, Sir. Bâh, saksèna ghâllu. Mon tadâ' saksèna empèyan ta' narèma, ten. Nèka 10 juta. Tèmbhâng nèka èlang, empèyan. Saksèna bârâmma? Saponapa ghânèka? 50.100 bân binè kaulâ. 100. Anèka kaulâ andi' 5.000 rupiah. Bâh, èngghi ta' essa lèma'. Dhâddhi nèka 100. Tèmbhâng nèka èlang 10 50, empèyan. Èngghi, sakit arè 5.000 rupiah. Kaulâ nèka. Ma' bâdâ rato nabâr, yâ. Ma' bâdâ rato bâr-tabârân. Tèmbhâng empèyan nèka ta' kaèlangan sè nèka, Ka'. Lah. Lè, bagus. Sè binèna kaulâ. Duh, binèna lampun lagi. Rèya, Ibu-ibu. Essa. Dâri Raja Putra. 10.050.000 rupiah kabilang kontan. Kaulâ nyerra'aghi bâdâna sè 10.050.000 rupiah. Tandhâ pangèsto èngghi ka'dinto dâri Raja Putra. Èyatorè longghu dâ' sadhâjâ, Raja Putra. Bârâmma, Mè', jalan dua. Bâ.